Filippo è in panchina Dico Filippo è in panchina, sì vero, perché non lo vedi Ma dove? Non c'è Filippo Sarà in panchina No, non lo vedo No, qua è la loro panchina e qua dove c'è il loro No, qua è la loro panchina No, qua è la loro panchina No, qua è la loro panchina Io ho imparato guardando lui perché non è che Nianch'io, sono molto portata qua No, qua è la loro panchina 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 Grazie a tutti. Sì, Sì, Sì. e hanno l'occhiale sportivo non è vetro e poi c'è la fascetta dietro come on, come on Brady come on Brady stay there Kevin keep your shape good Drew, keep it Drew keep it Drew keep it Drew kick it go Brady go Brady get it Charlie, you're there that's a good sense to you 8, 9, 5 good, now alright, just organize it's alright let's organize 1, 2, 3 let's do this let's go let's go let's go let's go let's go let's go get it let's go get it support yes get it yeah get it get it get it Sì, sì, sì. Control, take a touch. Distribute my friend. In pace. Pressure aid. Pressure aid. Keep holding slow up. Good. Good steal. And. Good. Good idea. Come up, keep over. I want you to go. Good Kevin. Come on Lou. Switch. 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 We have it. Aiden Daly is begging for it. Go to work. Switch. Switch. Aiden Daly. Pick it. Hey. You were shooting that ball right there, right? He's running at OC. Come on guys. Go around him. Little in the bowl. Tap him. Don't shoot. Come on. Get that ball. Keep it Daly. Come on. Go away. Good. Go away. Come on buddy. You're fine. Get in there. Good. Quickly Colby, quickly. Make the run Luke. Find him. Go out. Come on Luke. Keep it. Keep it. Go away. You got it. Good Kevin. Grazie a tutti. Grazie a tutti. All right, come get that Kobe, that's yours. Up to the middle, Kobe, where the pressure is. All right, good. Good, good. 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 All right, all right. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 All right, boys, just keep the ball moving. Come on, come on. In front of the ball, down there, forward. Push, push, push. Go ahead. Where's Luke? That's a great ball. That's a good ball. Come on, Gab. That's right. That's good, Ryan. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Turn the ball. Wow. That was a missile. Wow. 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 Hiольfow. Sì! Che chiamano? Che chiamano? Che chiamano? Offsite? No, no, no. La punizione. Preciso. Fa piangere Si piangere Si piangere Ma manco la toccata la palla Come si è fatto male Come on, shoot it Come on Come on Come on Come on We're coming up Easy, simple, simple No, no Let's shoot this ball Hey, who wants the ball? Let's do it Let's do it Take a shot, boys We're coming up We're coming up We're coming up We're coming up 25 minutes Shoot it Man down Man down Man down Man down Man down le due si non la ragazza la ragazza un'altra faccia Sì, si è fuori. Oh, si è fuori. I'm outside down. Gatti, come out for outside back. Brady, you're forward. Get up, Brady. Forward. We can kick it out for you guys. This is going to play it back to us. Or not. Good try. Good tackle. Good tackle. Good tackle. Good tackle, Drew. Come out. Good tackle. Nice! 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 Turn the ball, boys! It's done. I don't know why. Nice. Nice. Grazie a tutti. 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 Un minuto al primo tempo. 29 io ho. E qua la telecamera me la dà. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.